What's up, what's up, dunsanak kasadonyo. Sarobok pulo baliak jo channel den, Oktrison Channel. Jan lupo subscribe, like, dan share sabanyaknyo, dunsanak. Oke. Pertamo kali den mancubo stand up, mode stand up dunia lain, yo. Ke penonton, dunia lain. Ya, gaib, yo. Yang ka galak lah tahu lo entah sia gitu. Oke, mungkin kawan-kawan mungkin pernah marasoan, yo, katiko SMP lah, yo. Den dari ketek, yo, sampai SMP tu den ndak marokok tu. Dan pasti kawan-kawan lah pernah marasoan, yo, katiko SMP tu kalau marokok, ndak marokok ko baa gitu. Pasti kawan-kawan tu ngecek, ndak marokok tu samo jo bencong gitu. Pasti marasoan, kan? Iya. Dan den ndak marokok dulu tu bukannyo karena den bencong atau baa gitu. Tapi rajin dah, Bang, mungkin dah sekolah. Dah sekolah, yo. Kok udah aja stand up, awak stand up gitu. Kan dah potong jo, Wak. Dia potong aja dia. Jadi, den ndak marokok tu bukan karena apo, karena den sayang jo paru-paru den, sayang jo kesehatan den gitu. Oh, ado. Kok hasianyo kok mode iko kini gitu. Jadi, ya, contohnyo mode iko. Gara-gara ndak marokok mode iko den gitu. Ya, akhirnyo bisa bencong gitu. Dan di tongkrongan ya, den heran, di tongkrongan tu, satiok sarobok jo kawan di tongkrongan tu ya, selalu kalau awak misal tu capek pulang, duo hal yang pasti yang dikeceknyo ya. Nan partamo itu, manga capek pulang, bencong se pulang pagi. Yang kaduo, baa capek nak pulang, urang gilo se ndak pulang-pulang. Akhia den baranti bakawan inyo. Kudian den sadar yo, lah bakawan inyo urang gilo jo bencong. Parah itu, parah, parah. Dan, parah. Dan giko yo. Den nak jujur yo, jujur ko yo memang jujur bana itu. Den ndak ngarati jalan pikiran amak den surang, den ndak ngarati. Serius. Soalnyo, 2 hari nan patang yo, den diajak kalua kawan den gitu. Pai malam-malam tibo, diajak main yo gitu. Ditanyo dek amak den gitu. "Kama sampai main, Mak?" Jawab. "Jan pulang malam-malam dah." Dok karena den sayang urang gaek den yo. Tu pasti den turuikan gitu. Den ndak pulang malam-malam tu. Pulang pagi. Den pulang pagi. Masih kanai berang den gitu. Ndak pulang den. Kanai coret den dari KK. Yang stand up, pulang den. Yang stand up. Kanai usia den gitu. Yang stand up tak pada kuat gitu. Tu. Udah galak-galak, ya udah lah stand up. Bilang macam dia tu. Awak dah sampai ka punchline. Dan siko ado perokok aktif ndak? Yang perokok aktif cubo tunjuak tangan ya. Alah. Cuman akak tu surang yo. Berarti sabiahnyo bencong tu yo. Ndak marokok bencong. Ndak connect yang dari tadi dia. Alah, yolah parah. Dan den jijik, bukan jijik yo, jo cewek pakai behel atau baa gitu. Nah, serius. Serius gitu. Aduh, di belakang. Giginyo dipaga gitu. Kalau menurut den yo, kalau menurut den pribadi gitu. Manga gigi tu harus dipaga gitu. Yang paralu ko ati yang dipaga. Sip. Ya, kurang lucu ya, bodoh amat lah. Bodoh amat. Bodoh amat. Dan apak den acok ngeluh ka den gitu kan. Samo, Bang. Tiok hari, tiok hari gitu. Ndeh, den sakik maag, sakik maag gitu. Tapi nasi samajik abih gitu. Maag di ma gitu. Ka berang den urang tuo den, tapi badoso, ndak ka berang den. Kesah den gitu. Ya, serius, serius. Dan mungkin di lain waktu lah dia, mungkin iko sekedar promo saketek gitu. Oh, mantap, mantap. Dan bisuak akan dipersiapkan dengan materi yang lebih bagus. Oke. Oke, thank you. Ya, namo den Sound Black. Oke, thank you.